Tugarukanye andi makuru mashya yo muri uyu mugoroba wo kuwa gatandatu itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026 nkuko mubibona muri titre M23 isa nkaho yatangiye gutegwa imitego n'ubutegetsi bwa Kinshasa n'abafatanya bikorwa bayo. Aya makuru ateye gute? Amakuru ari kwerekana ko igisirikare cya Kongo cyangwa se hari amabwiriza yaturutse Kinshasa asaba ingabo za FARDC wazalendo n'abandi bafatanya bikorwa babo kuba bahagaritse ibitero bari kugaba kuri M23 yabi by'amadrone n'ibindi byo kubutaka. Nkuko musanzwe mubizi nuko ibi bitero byari bimaze igihe byibasira ibirindiro bya M23 natwirwaneho muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru, bikanibasira ibice bitandukanye bigiye bitandukanye, ariko ukabona ko byari biri no kwibasira abayobozi ba M23. Igitero cyishe Lieutenant Colonel Wiringoma, igitero cyahushije General Gaceri n'ikindi gitero cyagabwe ku mujyi wa Goma. Kuri inshuro rero nyuma yaho iki gitero cyo ku mujyi wa Goma gihitanye Umufaransa, ibintu bikarushaho kugenda bikomera. Kinshasa bayotse igitutu ku rundi ruhande bashaka kubyegeka kuri M23. Kinshasa yahise isaba ingabo zayo ziri ku mirongo y'urugamba yuko zitongera kugaba ibitero by'amadrone n'ibyo ku butaka, ariko nyamara amakuru ari kwerekana iki hano nakubwiye ko ari umutego. Nakubwiye ko ari umutego Kinshasa yagiriweho inama n'abafatanya bikorwa bayo. Kuziye mpamvu rero n'umutego uri gutegwa M23 kuko amakuru ari kwerekana ko Kinshasa yasabye zino ngabo y'aba Sud Kivu, Nord Kivu kutagaba ibitero byo ku butaka no mu kirere, mu gihe Kinshasa igiye kwitegura urugamba rukomeye cyane. Amakuru kandi akerekana ko ibi Kinshasa ibivuze cyangwa se bisabye izingabo zayo ziri Sud Kivu na Nord Kivu kutagaba ibitero muri ubwo buryo, nyuma yaho ingabo z'u Burundi FARDC wazalendo bakomeza kwikusanyiriza muri kare agace ka Kiliba hafi ya Plaine de Ruzizi kugira bahagabe ibitero n'ibindi bakomeje kugenda bategura muri territoire ya Masisi. Twavuga ko rero Kinshasa isabye ingabo zayo kutagaba ibitero kuri M23 yabi byo ku butaka no mu kirere icyambere, kugira ngo ibanze yikusanye ndetse itegura urundi rugamba rukomeye muri gahunda yo kwisubiza ibice bigiye bitandukanye biherereye muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Ibi Kinshasa kandi kabikora nyuma yo kugerageza ifatanyije n'igisirikare cy'u Burundi kugerageza kugaba ibitero Minembwe ngo bisubize centre ya Minembwe, bikaba byarananiranye kuko bagabye ibitero byo mu kirere n'ibyo ku butaka biranga. Kugaba ibitero muri Masisi bagerageje kwisubiza ibice M23 ihita yongera irabibambura. Ubu ngubu rero Kinshasa igiye kwitegura urugamba rukomeye cyane. Kubwizo mpamvu yahise isaba ingabo zabo ngo kutagaba ibitero kuri M23 kugira bashuke intare za Sarambwe yuko rwose Kinshasa noneho kuri inshuro igiye gutangira kubahiriza gahenge itagaba ibitero byo ku butaka no mu kirere. Noneho M23 yirare bazayigabeho ibitero bigiye bitunguranye, niko amakuru akomeza kugenda abyerekana. Ikindi kandi cyatumye Kinshasa isaba abasirikare bayo muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo kutongera kugaba ibitero byo ku butaka no mu kirere, nukugira ngo idakomeza kugaba ibyo bitero by'amadrone. Noneho bikagaragara ko Kinshasa ariyo yafashe inkubiri yo kugaba ibitero by'amadrone, bikaba byanagaragara ko na kiriya gitero cyagabwe ku mujyi wa Goma kigahitana umwe mu Bafaransa ari Kinshasa yakigabye. Hano ukabona ko ishaka kuyobya uburari kuri kiriya gitero cya Goma, cyahagurukije Abafaransa bagiye gukora iperereza, cyahagurukije mécanisme conjointe na iri gukora iperereza. Ukabona rero ko Kinshasa hano iri kuyobya uburari ati rwose ibitero by'amadrone mu bihagarike kubera iki kibazo cyo ku mujyi wa Goma, ariko ku rundi ruhande ibitero byo ku butaka n'amadrone babihagarike mu mirongo y'urugamba. Amakuru ari kutwereka ko hano rwose Kinshasa ari ukugira ibone uburyo bwo kwisuganya neza ubundi itangira itengure ibindi bitero bikomeye cyane iri guteganya kugaba. Kandi mu minsi mike ishize cyangwa se mu kiganiro cya mu gitondo nari nakugejeje ko Kinshasa ifite umugambi karundura wo kugaba ibitero bigamije kwisubiza cyane cyane ibice byo muri Kivu y'Amajyepfo uhereye Minembwe ndetse banaturutse ahitwa Kundondo. Ubu rero iyi gahunda ya Kinshasa rwose yo kuvuga ati FARDC ntimugabe ibitero byo ku butaka n'iby'amadrone nakubwiye impamvu, ariko se Kinshasa yo iraza kuza kubyubahiriza nibishire mu bikorwa. Ko tubona rwose hafi mirongo y'urugamba bakomeza kwikusanya bongera intwaro n'ingabo, ukabona ko rero n'ubundi bifite niyo gahunda yo kusanya nkuko nakomeje kugenda mbikugezaho. Reka dukomeze dutegereze turebe niba iki gikorwa kiraza gushirwa mu bikorwa n'igisirikare cya Kongo, ingabo z'u Burundi wazalendo FDLR n'abacancuro. Mukanya rero tugiye guhita dukomeza n'imirwano ikomeje kuvugwa muri territoire ya Rutshuru. Hari amakuru nakugejejeho kare, ariko hano nyamara muri Rutshuru ntago ibintu byoroshye, bisa nkaho byongeye guhindura isura. Ariko mbere yuko rwose twinjira muri aya makuru agiye atandukanye tuza no guhita twerekeza mu gihugu cy'u Burundi, reka banze dutumikire muganga
muganga Pembe. Muganga Pembe rero ni umuganga uvura indwara zananiranye, ni umuganga uvura akoresheje imiti ya kinyarwanda. Niba urwaye umutima, niba urwaye umwijima, niba urwaye impyiko, niba urwaye rubaga impande n'izindi ndwara zananiranye, rwose uyu muganga Pembe arakuvura, kuko hari ubuhamya bwinshi cyane bw'abantu muganga Pembe yagiye avura. Uyu muganga rero akoresha imiti ya kinyarwanda nk'uko nabikubwiye, akaba abarizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akorera ku kirwa cy'Ijwi, ariko akagira n'ikindi cyicaro muri Tanzania ahitwa Kigoma. Mugane rero ni ufite ikibazo cy'izo ndwara zananiranye akuvure, akabavura n'amarozi rwose, kwa kundi bakuroga uburozi bukagenda bukumunga igihe gito kugeza igihe buzakwicira. Icyo kibazo muganga Pembe we aragikemura. Kubashaka rero kugana muganga Pembe kugira bakemure ibyo bibazo by'uburwayi, wahamagara kuri nimero plus 24 3 0 reka nsubiremo plus 2 45 0 duhita twihuta n'andi makuru agiye atandukanye. Reka tunyarukire muri teritwari ya Rutshuru, aho imirwano ikomeje kuvuza ubuhuha. Mbere yuko tugaruka muri imirwano iri kuvugwa muri Rutshuru, hari amakuru mbonye ngezeho mu kanya, amakuru yo kwihutirwa cyane nyuma yaho Depite Mishiki wayoboraga Wazalendo ku rwego rw'igihugu bamwirukanye. Amakuru atugezeho nuko Depite Mishiki yaba yafashe umwanzuro wo gushinga umutwe we witwaje intwaro nyuma y'amasaha 28 rwose afatiwe kino cyemezo cyo gukurwa ku buyobozi bwa Wazalendo. Amakuru ari kwerekana ko Depite Mishiki ahise afata gahunda ngo yo gushinga umutwe we. Uyu ni umutwe rero twavuga ko ngo witwaje intwaro Depite Mishiki ngagiye guhita shinga. Ibingi bise biraza kugwa neza Depite Mishiki, biraza kumugwa neza, aho ntago biza kumuteranya n'ubutegetsi bwa Kinshasa, niba atari izindi triki bakinnye kugira babone uko uyu mutwe bawushinga. Gusa bino biratangaje cyane rwose, no mu Depite ati munyirukanye ku buyobozi bwa Wazalendo kubera yuko navuze yuko ibitero bya drone byibasiye umujyi wa Goma, ariko twabirashe cyangwa ari Kinshasa yabigabye, kandi ko turi ufite n'ingabo zacu za Wazalendo ziri muri parike ya Virunga zikomeza kwitegura kugira nazo zigaba ibitero byo ku butaka zifata umujyi wa Goma. Niba rero munyirukanye kubera izo statement natanze, ati nanjye ngiye guhita nshinga umutwe wanjye witwaje intwaro. Gusa Depite Mishiki avuga ko igikorwa cyo gushinga undi mutwe we ku giti cye ari igikorwa cyo gukunda igihugu, mu cyo yise ngo ni acte de patriotisme, kandi ko uyu mutwe mushya ngo Mishiki agiye gushinga uzaba ufite intego zo kurwanya umutwe wa M23. Hano rero urumva ko aravuga ati rwose muranyirukanye kuko navuze ko twarashe Goma, turi kwitegura amasamba ya parike ya Virunga, muranyirukanye nanjye ngiye gushinga undi mutwe mushya. Hano rero hari kwibazwa se ni umutwe urwanya Kinshasa, ni ukwivumbura kuri Kinshasa, atariko intego z'uyu mutwe ni ukurwanya M23. Birashoboka rero ko zaba ari trike cyangwa se ari indi mikino bari gukinana na Kinshasa kugira barebe uko barema indi mitwe igiye itandukanye, noneho barusheho kuzamura umubare w'imitwe igamije kurwanya M23. Ibyaya makuru byose ndabibona neza, gusa naya makuru atugezeho yuko Depite Mishiki yafashe gahunda yo gushinga undi mutwe we, ndetse ko ugomba kuzajya urwanya M23 nyuma yaho yirukanywe muri Wazalendo. Haribazwa rero niba uyu mutwe wa Depite Mishiki avuga ko ugomba kurwanya M23 nawo uzashirwa muri Wazalendo. Iki nicyo kibazo gisigaye. Ugandi makuru yisumbuyeho nzakomeza kugenda nyakugezaho uko amashyashya azakomeza kugenda aza. Ku rundi ruhande duhite twikomereza na ya nkuru y'imirwano ikomeje kuvuza ubuhuha muri teritwari ya Rutshuru. Nituyivaho duhite tujya mu ishyamba rya Kibira. Hano nkuzaniye andi makuru mashya ku myitozo iri kuhavugwa, dore ko hari amakuru yavuzwe guhera ku munsi w'ejo, ariko nge nkuzaniye andi mashya mu ishyamba rya Kibira. Ariko reka tubanze mu ishyamba rya Kibira mu Burundi, reka tubanze tunyarukire gato mu mirwano iri kuvugwa muri teritwari ya Rutshuru. Kare hari amakuru nigeze gutanga agaragaza yuko FARDC Wazalendo bari kwigamba kwisubiza uduce tugiye dutandukanye two muri teritwari ya Rutshuru, ariko nkuzaniye andi makuru masa avugwa kuri ingingo, dore ko amakuru ari kwerekana ko rwose ari imirwano ikomeye. Nakubwiye ko rero igisirikare cya Kongo cyari kiri kwigamba ko kisubije uduce dutandukanye two muri sheferi ya Busanza, ndetse kikavuga ko kiri kugenzura sheferi ya Busanza, ariko kikanongeraho ko kiri kugenzura lokalite de Mugogo, Kitagoma na Karambi. Nkubwira yuko FARDC
wazalendo batigeze bafata tuno duce. Gusa rekaze nkugezeho iby'iyi mirwano yatangiye ku munsi w'ejo kugeza no kuri uyu munsi wa gatandatu itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu 2026 nabwo irakomeje. Dore uko amakuru arateye. Amakuru aturuka muri bice bya za Kitagoma, hano ni muri territoire ya Rutshuru, ngira ngo ni muri biriya bice byo muri groupement ya Binza. Amakuru ari kwerekana ko MAA23 kuva ku munsi w'ejo yamenye ko hari wazalendo na za FDLR nyinshi cyane zihishe ahitwa za Mugogo, za Kitagoma na Karambi. Icyo yakoze rero yahise itangira operation zo kugira ngo ije kubahiga muri utwo duce bari bakomeje kugenda bihishamo. MAA23 rero itangira gukora igisa nka ratissage, ati tugomba kubagabaho ibitero aho bihishe muri biriya bice bitandukanye, kuko bahaturuka baza guhungabanya umutekano no kwiba abaturage muri ibi bice tugenzura. MAA23 yahise itangiza iyo operation ndetse ibasha gufatamo na za FDLR. Amakuru avuga ko yafashemo FDLR zigera kuri 5, ariko ubwo MAA23 yatangizaga zino operation zo guhiga wazalendo na FDLR hano muri Mugogo, Kitagoma na Karambi, uyu mutwe w'intare za Sarambwe waje gutungurwa no kubona za FDLR nyinshi zihishe mu mashyamba yegeranye na tuno duce, nazo zitangira gusubizanya ubukana. Kandi nkuko tubikesha imboni zacu, amakuru akavuga ko FDLR n'aba wazalendo bari gukoresha intwaro zikomeye cyane, zirimo za RPG, zirimo za machine gun, donc intwaro zirasa amabombe ndetse na machine gun, kugeza ubwo MAA23 yatunguwe no kubona igiye gukora operation zo guhiga zino FDLR, ariko igatungurwa no kubona izi FDLR zifite intwaro zikomeye. Batangira guhangana gutyo rero MAA23 ibitangiye guhangana n'izi FDLR. Kugeza ubu ngubu rero amakuru avuga ko ku munsi w'ejo MAA23 hano muri Mugogo, Kitagoma na Karambi hafatiye FDLR zigera kuri 5, ndetse bigera mu masaha y'umugoroba imirwano isa nkaho yahagaze. Ariko amakuru ari kuvuga ko no muri iki gitondo rwose cyo kuwa gatandatu tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu 2026 indi mirwano nanone yakomeje ahitwa za Kitagoma n'ahangaha mu tundi duce, nanone FDLR ihanganye n'abarwanyi ba MAA23. kugeza ubu ariko ntago turabasha kubona resultats z'ibyavuye muri iyi mirwano. Ubona ko FDLR hano nawe yari yisize insenda, ariko MAA23 kuko igenzura ibice byose biri strategique muri ibyo bice, ukabona yuko rwose ari ifite imbaraga muri ibi bice nubwo itorohewe n'ibi bitero cyangwa se n'iyi mirwano. Gusa amakuru ari kwibazwa atese MAA23 ko yagiye guhiga za FDLR na wazalendo hano za Kitagoma, Mugogo na Karambi, ikakirizwa amabomba akomeye cyane, intwaro zikomeye cyane. Hari kwibazwa ahantu izi FDLR na wazalendo baba barakwiza intwaro, kuko biriya bice rwose ubona ko MAA23 yarafashe imihanda hafi ya yose, amasantere hafi ya yose. Aba wazalendo rero na FDLR bo bakihisha mu mashyamba ya parike ya Virunga. MAA23 ntago yarizi ko bafite izo ntwaro zingana gutyo kandi zikomeye, yo yibwiraga ko wenda bafite za SMG wenda n'izindi ntwaro zoroheje, ariko yatunguwe no kubona bafite n'intwaro zirasa amabombe. Hano rero amakuru akavuga yuko bano wazalendo na FDLR mu bihe bitandukanye byatambutse bakomeje kuza bakora ibikorwa bya gicengezi. Ibikorwa bya gicengezi akaba ari nabwo bageragezaga kuzana zino ntwaro bazinyuza mu nzira z'ubusamo. Abazi biriya bice rero inzira z'ubusamo zirahari nyinshi, yaba muri ari amashyamba no mu bindi bice bigiye bitandukanye, bikavugwa ko bagiye bazizana bucece banyuze muri ayo mashyamba mu nzira z'ubusamo, bazikura mu bice bigenzurwa na leta bazizana muri ibi bice bucece ariko mu nzira z'ubusamo. Kuko ubona ko izi FDLR na wazalendo mwagiye mubona uburyo zica MAA23 muri humye, zikagaba n'igitero ku mujyi wa Goma, atari kikejo bundi cy'amadrone, ahubwo hari ibitero byagiye byibasira umujyi wa Goma, kandi wabonaga ko babaga bacengeye bavuye mu mashyamba ya parike ya Virunga, ariko ukabumva muri Goma bakongera bagasubizwa inyuma mu nkengero za Goma. Nuko no muri Masisi mu bice MAA23 igenzura hari gihe bano wazalendo na FDLR bagaba ibitero bya gicengezi, MAA23 igashiduka aba wazalendo bageze mu utwo duce bari kunyanyasa abaturage. Ni muri urwo rwego rero amakuru anerekana ko aba wazalendo na FDLR mu bihe bitandukanye bakomeje kuzana izi ntwaro mu buryo bwa bucece banyuze mu nzira z'usamo. Ubu rero bazigejeje muri ari amashyamba ya parike ya Virunga. MAA23 ejo igiye kubakorera operation ngo ibahige rwose muri ayo mashyamba, itungurwa no kubona bayirasaho amabombe ku rwego rwo hejuru hano za Mugogo, Kitagoma na Karambi. Nakubwe ko imirwano yazindutse, ubwo turakomeza kuyakurikira
kudukurikirana tuze kumenya uko izi operation zaje kugenda. Amakuru turi buze kubona mashya turaza guhita tuyabagezaho. Gusa nakubwiye ko ejo M23 muri izi operation yafashe mpiri bano wazalendo izi FDL zigera kuri eshanu. Ikibazo hano rero nuko abaturage bo muri ibi bice bagifite ideology cyangwa ngengabitekerezo ya FDL na wazalendo, akaba ari nabo babaha amakuru. So bamwe rero bari banahishwe n'aba baturage, ubona yuko bizakomeza kugenda bigorana cyane. Aba baturage bamwe bibyitso bya FARDC wazalendo FDL kandi babarizwa mu bice bigenzurwa na M23. Ibyo bizakomeza kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Twikomereza n'ayandi makuru agiye atandukanye. Andi makuru agiye atandukanye ngiye kukugezaho rero muri iki kiganiro mugenda hita njya gutegura n'ayandi ndi bukugezeho ninjoro. Nuko duhise tunyarukira mu gihugu cy'u Burundi. Ngira ngo mukomeje kumva amakuru avuga yuko mu ishyamba rya Kibira hafi y'u Rwanda, mu ishyamba rya Kibira rwose ni ishyamba rifatanye na Nyungwe ku ruhande rw'u Rwanda, mu ku ruhande rw'u Burundi rigahinduka ishyamba rya Kibira. Amakuru yerekana ko hari gutorezwa ingabo nyinshi cyane, kandi muri izi ngabo hakavugwamo imbonerakure, hakavugwamo na za FDL zisanzwe zifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ndetse amakuru akerekana ko rwose akerekana ko aba barwanyi ba FDL n'izimbonera kure bari gutozwa, cyangwa se hari imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda irimo FDL, ariko hari kuvugwamo n'umutwe wa CNRD FLN usanzwe urwanya nawo ubutegetsi bw'u Rwanda. Uyu mutwe wa CNRD FLN kandi murabizi ko wakunze kwigamba ibitero byagabwe ahitwa za Nyabimata uturutse n'ubundi hano mu Burundi muri 2019. Murabyibuka ibitero byigamba byajyaga byigambwa n'abagabo barimo ba Kariste Sankara uyarafashwe yazanywe mu Rwanda, abarimo ba Paul Sesabagina. Icyo koze icyo gihe ntago FLN yagabaga ibitero nk'aho ari umutwe w'inyeshyamba ushamikiye kuri CNRD FLN, ahubwo wari waramajije kwihuza na MRCD ubumwe ya ba Paul Rusesabagina, nabo bakomeza kugenda bigamba ibyo bitero. CNRD FLN rero barwanyi bayo bari mu ishyamba rya Kibira, ariko bari kumwe n'abandi barwanyi ba FDL, dore ko n'ubundi bahoze ari bamwe, ariko CNRD FLN kaza kwiyomora kuri FDL. Nyamara amakuru ari kuvuga ko Burundi na Kongo bugerageza kubahuza, ni nayo mpamvu bari kwitoreza hamwe mu ishyamba rya Kibira. Ingingo rero tuyikomeza nuko amakuru ari kwerekana ko bari gutozwa nk'abazungu n'abazungu, ndetse amasasu menshi agakomeza kumvikana muri ibyo bice, dore ko abaturage b'abarundi babyegereye bavuga ati rwose ni amasasu, ariko twaje kumenya ko ari imyitozo. Ahubwo amakuru mashya ari kuvugwa na yahe nuko bikubiye muri gahunda y'igisirikare cy'u Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aba bazungu bari kuvugwa bakaba bashobora kuba ari ababirigi. Kubw'izo mpamvu ni umugambi w'u Burundi na Kongo ndetse n'igihugu cy'Ububirigi kiri kubibafashamo kugira ngo barebe ko batoza zino FDL na za CNRD FLN n'izimbonera kure mu mugambi bafite wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Mwakomeje kumva rero ko hari inkuba zakunze gukubitira mu ishyamba rya Kibira mu minsi yagiye itambuka, ariko ubu ngubu bigaragara ko izi nkuba zishobora kongera gukubita, kuko iri shyamba rya Kibira ryegeranye n'u Rwanda, kandi ukumva ko bari gukoreramo iyo myitozo ndetse bari gutozwa n'abazungu. Nakubwiye ko ababirigi aribo babyihishe inyuma, niyo makuru dukomeza kugenda dukurura. Tukiri hano mu gihugu cy'u Burundi, andi makuru ari kuvugwa ku mbonerakure. Imbonerakure rero zari zimaze igihe zaratojwe neza cyane, zimwe zihabwa misiyo yo kujya kurwana muri Kongo zirabyemera, ariko izindi ziracika zirabyanga neza. Izindi zirera amakuru ari kuvuga ko izabyanze zigacika zikomeje kugenda zihigwa bukware, ndetse bamwe bari kugenda bafatwa bagahita bicwa. Aya ni amakuru ari guturuka mu gihugu cy'u Burundi. Imbonerakure zose zanze kujya kurwana muri Kongo zigatoroka zigacika, bari kuzihigisha uruhindu. Hakaba hamaje gufatwa bamwe, ati mwebwe ko mwananiwe kumvira cyangwa se kuki mutumvira amabwiriza y'ubuyobozi bwanyu mukanga kujya kurwana muri Kongo, muhitamo gutoroka, none turabafashe n'abandi turi kubashakisha. Amakuru ari kuvuga ko bashobora kuba bari kwicwa, nubwo rwose haranda avuga ko bari gufungirwa ahantu hatazwi, ariko haranda ari kuvuga ko hashobora kuba harimo abari kwicwa. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD rero buri kubashinja ubugambanyi. Reka turangirize kuri izi nkuru zikomeza kuvugwa ku mujyi wa Goma. Ku mujyi wa Goma rero ibintu byakomeye, urabona ko hashobora kuba hari ubugambanyi hagati y'Ubufaransa na Kinshasa, kuko mbona umudepite w'Umufaransa uzwi nka Aurélien uyu mudepite yatangiye kuvuga ko ngo u Rwanda rwo rugomba kubazwa igitero cyagabwe ku mujyi wa Goma. Ubwo rero twavuga ko ikigaragara nuko rwose icyitwa ko ari iperereza ryatangizwe n'igihugu cy'Ubufaransa, iyi ngi ntago ryapfa kwizerwa, mu gihe bigaragara ko
uyu mudepite rwose wo mu Faransa wavuga ati u Rwanda nirwo rugomba kubibazwa. Nyamara nubwo bivuga gutya, undi munyapolitike wo muri Kongo witwa Frank Diango we aravuga ko bigomba kubazwa Kinshasa kariyo yagabye biriya bitero. Ibingibi rero ni ibintu bikomeje kugenda byibazwaho. Aba badepite b'Abafaransa rero ati bigomba kubazwa u Rwanda. Frank Diango umwe mu banyapolitike bo muri Kongo ati bigomba kubazwa Kinshasa. MAA23 kugeza ubu ntibyemera, iravuga ko ari Kinshasa yagabye ibyo bitero. Kinshasa nayo ati wapi sibyo, ati ahubwo turi gukora iperereza. Ubona ko kino kibazo gikomeje kugenda kigorana cyane. Reka rero aya makuru tuyasoreze hano, nkwibutsa yuko rwose hano ku nkuru mpamo official turakomeza kugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye, yaba y'imirwano igihe iribuze kubura, itegurwa ry'imirwano, intambara za politike na diplomasi n'andi agiye atandukanye. Bikubwizo mpamvu muri iyi weekend ntukureho urushinge kuko hari n'andi makuru ndibuze kukugezaho mu masaha y'ijoro. Ubwo rero ntukureho urushinge ku nkuru mpamo official. Icyo ngusaba rero kindi ni ugukora subscribe tukareka ko twagera ku 20,000. Gukora subscribe cyangwa se sabone. Bamwe baravuga ati ntago tuhazi, ni kwiyonzogera ugakanda rwose ukinjira mu muryango mugari w'inkuru mpamo official, tukareba ko twagera ku 20,000 mudushigikira. Ariko babikoze ubundi n'ugukanda rimwe. Kubwizo mpamvu niba warakanzeho warinjiye ntiwongere gukandaho, ahubwo wowe utarakandaho kurikira amakuru y'inkuru mpamo official wakandaho kugira turebe ko twagera ku 20,000. Ukore like kuko bituma Google idukorera recommendation ya makuru yacu akagera ku bantu benshi bashoboka. Ukoreshe bino biganiro bisangiza abandi, iyo niyo nkunga ikomeye tugusabye nk'umukunzi w'inkuru mpamo official. Nje yari Claude, ubwo turaza kugaruka rwose mu masaha y'ijoro tubagezaho izindi update. Mugire umugoroba mwiza, weekend nziza, isabato nziza ku badivantiste umunsi wa 7. Namwe muri ko enjoyinga weekend, mwenjoyinge neza ariko munywe less rwose kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Witeka abane namwe kandi akomeze kubarinda. Naho ubutaha rero mu kanya mbagezaho izindi update zigiye zitandukanye.